na. Final chu eiho ta bai. Henge, henge. Bul chu na bai, kei da anu mo bai, bul pe chu matri ka ti bai. A few moments later. Na so diu nam? Ka so diu. Na so diu. Atan chi ma goal ka pu sa diu. Hung kile ham sang ban lang, na pu kipana thi. Hello guys, so video se masa ben bonchauvin ni ko pa kahin bol soh kei uve. Tuni kho hi keiho Accelerate te hin, Accelerate te kiti le coaching ho hin, chujongle staff ho hin, library to ho hin. Keiho ka bonchauva tuni kho sport kahin man khom diu hin na. Ka kimanchah na ho hin lang, ka kichep na ho hin lang, ijakai hijongle video kahin la ding, la ding, kahin la ding hin. Hichun, mipi te hon apat apat na, achai chan gei vicha kei bonchauva ti ma kahin nei soh kei uvin, tua hi, video kahin la pan ding tan, ani ve khom pan ta ho te le. Wow! Abang ha pan le jing e. Felkim, Kemin, Felkim, ti ta. Na min sei te nau nang. Kemin, Felkim e. Ai, ka sir pau hin. Sir pau English ka sir pau hin. Mau hin kon tai tai. Nau ama te hi, keiho, ka English teacher pau hi, sir pa hi, oja pa. Ka best student pa hi. Different ta hi, sir pa hi, nu ma num, a teaching jang o ya hi. Ama jang le English chan gam khana ka improve ve ka thip bo ka hi na. Good, good. Sir, mum tai man do hi. Chu, phat di hi. Guys. Oh, best, nun best sana be lai ta hi na. Volleyball to hi. Alang lang kijou tu va to hi final be. Eiho kan jo di chu na, guys. Eiho nun best chu lai jo du chu. Jo du chu na. Jo du chu na. Jo te te. Come on, Chan. Nun best jo du, jo du na long. I jo nge hi to. A jo lo le, a jo lo le. Pai i jo lo ta hi la ve tau, i jo di di tau. Thank you, sir. Ta pan i chet o he. Sikya de ong. Chan ta. Chan ta, sir. Kai, kai, kai. Okay, chan sikya ta, sir. No, ni kipa lo na. Thank you, thank you. Nempai ni kipa lo. Ale, nau chen ni kipa lo. Nau chen check. Hello. Kichai tai. Na jo na bam sa. Tu tua hi keiho bet sei te. Bye. Ka son ka sila hai ta hin bol ba o. Noi pa hi. Boli a ve la thanom sa ku min chapa game bu nan ki bu kit te. An la chu kei bang bol hin ka te. Yao hin ka te diam ka ti le bye. Ayo, eiho B hi lo chu bai. Tua hi A ho na, A ho pe sau te. Eiho B na, eiho B. Noi pa hi volleyball a be le hung sa do dan a tha hung na dan. Ball a le nang kigong kit ne. Game mo chu bai na ra ra kan kipu sa nei la ma. Nang kilim bu. Nung ne po te o, abana ding au te. Lai pa Owen jong ana lut man kit dan ite. Football, next match would be Hoi bolo bai, hoi bolo. Evening B versus CMC. Evening B versus CMC. Please get ready. We have only 1 minute. We have only 1 minute. Tui ma, bag sung ho, ta bag bam sung ho. As! Kya hua bhai? Henge, henge. Bul suna bai, kya da anu anu mus bai, bul pe chu matri ka mus bai. A few moments later. Kipa me, kipa me bai. Ha, ha, na bol hoi bai. Ha. Bai, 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 bai. Ha, ha, hong bai, kipa me thiem e. Kei, kei je na. Nge, nge. Chunga lanu asang jan tam jong le. Nang bang na ka. Lanu asang jan tam jong le. Nang bang na ka. Ka first letter. Ka lungdeinu koma. Lim thu ka lel ta. Hung kile hamsang ban lang. Na bu kipana thi. Thu na hin bupi o. My letter. Na tung ka. Ta tung tung. Ta tung tung. Ta tung tung. Sapa tu sport hi nop nasa mo na mo. Ipi kisei ta be chakal wala nom lou hila. Ale tunia hi na. Mi tampi viewer ho hin na. Iti dan a tu bui lai ta, ta hi mo nop sa sport a bol ham ti mai thei na. Amo dinga hi ipi ni ka sei be nom. Ahe them ding ma kati. Tunia sports kibol hi. Students ho keu se hi vin na. Students ho hi lekha, English proverb khat jong um e na. Lekha sim sese bol a activity jao lou jong le ithei poi kiti. Ina ja kha so ke diu hin na. Hijeh a chu tuni hi kihuilhana toh koma. Tuni khatvei chapang lekha sim sese ho na. Hung kipuidoh a khatvei kihuilhana hung kibol ahin. Kei lunggel in vang, ase ta ka gel na vang ima sam poi na. Okay. Kipa me sir. Ale, nang la tuni khat na jao long bu pe ho volleyball. Kei hi injury ka nei jin na tuni hi physical injury khat ka nei jin, sports lang hi themkhat ka kep stain ti de hin tin na. Okay. Ajeh chu, i kisukha son le mama kigen thei jin na. Ale sapa na. Sila chu, nangho nop na sa pa le na. Aphai jeng. Ale na sapa. Nang gel da na. Tuni kiu sport bol hi. Alo ling e, kichai na hi, ana kati na. Tu chan gei hi alo ling e, tem lou le, anu poi na tem. Bol na sam lou le, anu sam. Hichi chu, kei sa na nang ne he jo de na. Kei chu nop ka sa na. Na, nang a kichem na na, na sam, na sa. Nop ka sa ba ma kei chu. Okay. Khuti le tuni program go no success hi jeng lou na. Okay, sir, kipa me na. Okay, okay. Thank you. Okay, thank you. Thank you for the opportunity. Bai, tuni khu hi sport bol hi nop na sa nam. Na nung hai nam siti. Ai mong mong. Na. Kipa na jao tam. Volleyball a nang ko. Opponent, kei opponent nang ni jo na. Opponent. Ba no ni jo na bai na. Ai le. Ka se sa. Nung sa mo nam bai. Anop ne. Ale bets, bets ni ong bai. Ha? Bets, bets ni ong. GD evening ka hai. Evening na. Okay. Ipi bets pen ni na. GD morning. GD morning. Ale nang tuni na kichip kha ve cha ka mu kha he be. Na jao nom lou ham le. Kya? Sisa te football ko kichep teu. Football sa, tha nom. Volleyball jao lou di. Volley kichep thei lou. Chep thei lou na. Football tha nom. Ale na jo diu na nang in cha da na. Na jo diu nam. Ka jo diu. Na jo diu. Ale. Atan chi ma goal ka pu sa. Ale tuni sports bol hi nop na sa na. No, no, no. Oi, jo, jo, kipa thu be, ni kha ben sen. Oi, jo, jo, kipa thu ka sei e. Bai, ama sa ben na min sei kha bai. Ka min hi Robert he. Robert na. Ale hoiya kon nem sei bai. Hi B Ebenezer na, Yumkhom na. Yumkhom. Hoi tang ke he. Okay. Ahile, eiho, ipi batch pen nem ga sei o. Kei hi GD morning batch ka hin na. Morning batch na. Ahile ipi ding eiho class la khom ji ong. Nuna. Class la khom u hi, bon ke va tum na khat neo hin na. Sepai pang no te te ding na. Sepai pang to iji cha va ding na. So hi jing e. Ale ka tahsan nam bai tu pat ta nang gel. Exam pass nang gel tia. Tu chunga hi kya ding a first time ya na. Kitahsan no thum lou. Ema hin a khat chu pu ro ding na. Chunga chu hi ta chu bol ta chu. Ema hin a khat pu ro ding na, bang mo bol ta chu. Bang bol ta na. Bai tuni khu sports hi nom na sa nam bai. Ano mo mo bai. Oh, volleyball hin na, football hin ni ni min na. Volleyball a jong vel ni jou ta ve hon na. Vel ni kisum vel ni jou ta min na. Nang volley ka beng thei pon tin na bel thi mo mo na. La volleyball. Ball na beng mang ja, ball beng kei na ka ti na beng kei lou vang chai thei. Ka ball ka beng mang ja le. Okay. Subscribe. Owen Kuki subscribe bol bol na Bones Game, like and share, subscribe na bol bol. Da, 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 da. Thangneo fans hoi ko. Thangneo ta fans ho. Na. Hey, ha, hey, ha. Au, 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 au. Woo! Champion! 2024. Hello. Na kipah nam? Na kipah nam, Nemboi? Na kipah nam, na so? Ka kipah. Sibo na kipah nam, bhai? Yes, kipah mo. Race a i jo na, bhai. Tua hi pasal a ball a kipah nalai, volleyball kipah nalai. Ball a jo na. Tuni sports in nung sa nam sei te. Tata na sei ham. Inge anu me. Anu me. Ale nang ipi batch pen ni ham? Kei jong evening. Evening batch na. Last ball. Lop kit do e, bhai. Lop kit do na, bhai. Nunga ho pen bo, last ball e. Ha, bhai. Asang lo, asang lo. Best player. Tuchun nunga Ozi a khut in cha hung lungin. Nu Ozi. Hey, hey, offside, offside. Ahoin, ahoin, a goal tapon ahi. Tuni tuchun, Bips a hon a jou tai. Tua chu het khel ahi, Bips a lou ho jo in a jo ahi. No, na jo hom kita. Tuni ko score hin sa nai. Kimo phat lam lam e wen. Di chu gala tu lai a ti kibol hina. Phat lam jong mi hiong le. Front line a ho, goal hang ho in, hoi ta i ven bit jeh vang na. I ho, keiho in ti ka bol thei ven, um ho chunga kipa thu ka sei in, ban le lamkai ho chung jouse a kipa thu ka sei, masa pen in. Tuchung sport hi, kum 10 lhinna na, Accelerate kum 10 lhinna ka man u hin. 2014 a chu Accelerate, Founder hon an put a hung kiran hin. Tia chu tua tu kum hi kum 10 lhinna, 2024 na. Kum 10 lhinna ka man u hi. Kum dang a chun kimang poi. Ka koma tou hi Sir Minthang hin. Ama hi Orient Academy neipa na, Tuibung a Orient Academy neipa hin, ban le. Ama hi Sir Lem hi. Ama hi ka English teacher u hi. CGL a English a full mark mu hi ama hi. Aban le ga het thei khat chu ama hin government job anei ta. Ahivang a government job chan dalhah na. Chapang ho lekha hil ding hi aman angailut chu. Hia chu tukum June, July, tei bai. May la chu a government job chan dalhah na. Keiho koma, kei ngailut jeh a, kei koma hung hi, loipa hin, ngailut mong mong hi. Tahi English ahil in tin, student ho nom sah sah hi, loipa. A location hi Bijang Family Lane hi. Tua Leisure a building toh kibang e. Accelerate building na. Tuni bui lheh jongle aphat hung pedoh a, chapang ho jouse, student ho jouse hen lang, faculty ho hen lang, akoi koi hijongle hung ho jouse chunga kipa thu kasei in. Tulai hi hetsah mong mong a chu mi jouse kibui cheh hin na. Program kigung jongle, agel khoh lou chu hung lou thei hi, hijongle ei ngailu tam mong mong e. Ka kipah behseh, chapang ho jouse chunga kipa thu kasei. Nangho jong ipi ham, lekha simna uva lolhing min lang, i lolhing khom diu hi bon uva, keiho jong hoitah a kapan diu, nangho jong pan diu. Keiho jong ipi ham, bol thei chana lekha kahin hil diu na. Nangho jong lekha sim a nasim diu hi. Hello, sir ba. Kati thei nyo, sir ba. Ole, ole. Pao me. Gulan Lalchang hi CGL Tier 1 chu ajoi tai. Tua hi Tier 2 chu tai tan. Apa nai? Ha? CGL Pro hi. CGL Pro. Ale ama chun ajo tam CGL. Mock test a 307 a score chu. Os. Anda sa. Ai hi. Kham, i train du chu kham se ta. Thana train ta. Thania to Lilin, Thania to Lilin. Thania to Lilin, che du na. Coffee don do tai, coffee ka pack du ve ong. Tua hi, kyo SSC GD nun bel soin. Coffee ka don do tai. Coffee ka don di ho. Ni ja yo. Somani ya chicken ni thai tu. Ko si bale nu mai ba lekha sim hal na. Lung na lo chu. Num tai man jum. Ko me le bon mai pass ke du na. Amai met sa ding a ka ki dum lo he. Sinu lo he. Jong he. English, reasoning. Kei bu ke thim lo. Reasoning thim lo, cameraman pa. Tuna do lo yong bai. Tuna do lo di o. Don't do it. Hey, don't do it. Don't do it. Coffee ka tiu bo cho. Kipa umin. Kum 10 lhinna, Accelerate kum 10 lhinna mang thei a, mi um ji lhinna. Hiche kum 10 lhinna hi mi jouse ana ngalal jing khat ahin. Ahin, eiho in damsel a, akipat a pat a hi mi jouse ana ngalal tho hin. Ahinla eiho hin damsel a iman thei jiuvin, Pathen koma kipa thu isei masa uvin ahi. Chule, nangho jouse jong kum 10, Accelerate kum 10 alhinna nahung jao thei jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Tunia guest a eihung panpiu, Proprietor Orient, Sir Jangminthang, aman jong phat chomkhat eilahpiu tin, aban le program aban ban in chomkhat chiu te. Tangha sum, committee sum tum wen. Ei le, Orient a biology oja kahi. Parent body khat ahi. Power by Accelerate hin na Orient a ko. Tua hin medical engineering and pa hutin ana boipi hin coaching center. Hichea kona chu class 11 le 12, science, arts a dinga upgrade hung kitha bol kit a. chu hin. Ele, laiya Accelerate function in team jong kipa umin, lungmon umin, lunghel jong umin, lungkhanletna, in vahdoh pa, chapang tamtah in kham in kimuna, chapang tamtah MBBS in simna, engineering in simna, ahin, kipa umin an bol hoi le, ahin, ya, lung hoi le, AC, an bol hoi le, chapang ho, khangtou jing e ti chu, tu hin ang kija lungmon umin. Keiho dinga chu, Orion jong khu, ei chu, nung ajat chu mang um hilou, Accelerate branch ve nge hung hin. Faculty team hong khu bona, alhangpi Accelerate Engineering Medical langa para faculty ani kibang ho hin. Kipa umin. Kei jong, nungla kong la thei kipa umin. Imacha hi jong le, ken jong, eiho golnop bolna chu, tamkhat chu tabang kin kibol ji le, an o thei le van, an sin expense um ji le na. Chu sir ko tani kisu tong kati ni pia ka pan thei am, no na lekha sim sim bilang iti na lekha sim sim bilang iti o jo jong pan thei ding pang ji ding katin, chapang ho jong lekha sim sim katin. Society sunga, education langa, kham langa, government service sector langa, nihon ha panai pan diu, kiha bol diu, kisi nampi support na thei pen u hin na. Tuan ha bol bol katin support tu, support tu katin na. Kipa me, transaction, all le kei le sarpa ani khe than, than te na. Okay, okay. Kipa be. Kipa ume. Sir Jangmithang chunga kipa thu seiyuvin. Tua hi, report jong hi, eiho hin. Khatvei hi, decade celebration, grand celebration ti tina. Program bou, without sports. Program bou hi iman diu hin. Hiche December sung mama in man diu hin na. Ivang phat uva le, Pathen in phasah le, date either 19 or 20, khat penpen hung kimang ding ahi. Hia dinga chu, ini kigo soh kei diu hin, kahin ti uve. Chutah le, program adang ijat um khat um jongle, nana kisuh ong got diu na. Yes, sir. Chutah le, kasei nom khat chu, eiho, Accelerate a hi, foundation course jong um in, GD course jong um in, banking course jong um in, CGL course jong um in, Maths Advance jong um in. Maths trick jong um kit. Chua aban ban a hi, jao nom chan a jao thei chan jong, loi le pai ho koma hin share ji dingin kahin temin. Chutah le, kasei banga chu, decade celebration program khat inei diu pa hi, Accelerate alui ho hihen lang, athah ho hihen lang, akoi koi hijongle, mimal cheh a kitem jou lou ding ahi. Nahon pan hatah a nan lah diu, ti thei thei dan a nan ti diu. Chu chu nangho mopohna kahin ngen sin tin, tuin Sir Lenphat ga tiu te. Kipa ume, thank you, thank you, thanks you all. Khat. Ama kivan na nga mo. Sei diu a. Formal thing ahipoi. Library hihen lang, class hihen lang. Ipi jeh a Accelerate a ihung ham? I mission ipi ham? Na. Ibon uva hi natohna hol ngen diu chu le. Hijeh a chu ibon uva natohna hol ngen hijeh uva chu. I mission chu, i objective chu lekha sim a sim diu. Chu chu hijeng hi. Lekha sim a sim uva ilolhin le chu. Eiho dinga lolhinna hijeng e. Chu chu hitin, seinom jong kanei poi, kakipah jeh a kahung dingdoh hintin. Ipi ham, ka un jong sei tan. Chu tabang hi, kibol jongle, eingailu, mi hi akam a sei tho tamin, action a aum beh jeh pon na, ahivang a nahon, neingailut jeh uva, akoi koi bon a, mi suna um mi tam mama jengin, kakipah e ti chu. Kakipah jeh a kahung dingdoh jeng e. Ele. Ilolhin diu hinam? Ilolhin diu hinam le? Nge. Nge. Kei jong ibol jouse uva lolhing utin, Pathen in Accelerate jong phatthei boh intin, eiho jouse jong Pathen in phatthei boh tauvin na. Tuin, kikhenna taona, eiman pi diuvin, Bro Solomon, kan ko e. Pa man tao pei jing te. Ka kipah uve Pakai Pathen. Tuni nachate Accelerate Institute a library hin coaching hijongle themjil chapang ho kum 10 lhinna kahin mang khom uvin, kichep golseh ho kahin nei uvin. Akisukha, akitongkha hospital jon ahilouleh elbai koima kaumlou jeh uva, umlou a nangman neichaisah jeh uvin namin theng kathangvah in nakoma kipa thu kahin sei e. Pakai Pathen, simlai chapang ngen kahiuvin, mabana jong competitive exam kigo ngen kahiuvin. Hiche a hi nangma phattheiboh changpuma lolhing thei dingin kathemjil nau nangman phatthei neibohpeh uvin tin. Chonse lhinglel hijing jongleng nahenga thum le taovin Nazareth Jesu Christa minin kathum katao e. Amen. Amen. Program chu hung kichai tan. Kum kha tha nong kum kha. Jakai. Lim ong. Hoi. Lim kila dun na. Volleyball final ding. Just gangster. Okay, okay, okay. Strict thanai bol ding. Hei tile, tuni ko video kahin semna chan hi tang tin. Apat a, achei chan gei video song chu pa. Sei le, bye bye.